Haste gwnangwino tabuk sikok tei sekprajakmani patimungrok patiwino tongo kwbangma sal romwino. Dolini simi chengwi joto sebukrogono wngtong jorao akarlaijak sikok tei dakaitrok. Aboni bai khachuksa chini Tripura hasteni joto lukurok kirima hapharo haplaijak. Koktisalni horo Ambasa bwkhasteni Kulai bai Ambasao kainwi khokjakmani patimung patio. Ambasa TRTC ganani amchaio tongnai Subhas Das Barmani nogo puila sikok khokjakmani patimung patio. Bini nogo nok chorai tongnaini nogo eba office o sikokrok habwi manwi khogo. Sikokrok Subhas Das Barman nogo kwrwi sani bini nogo manwi khwnwirok khogwi twlang thangbaio. Bini nogo aswk manwi manya phano nok chorai tongnai eba blue card office ni juda juda manwi khwnwirokno khogwi twlango sikok bodolrok. Tang salni phungo koktwma manwi Ambasa thanani police a nogo thango tei puilani beremni naichermungo naicherna chengo borok. এরপর সব এদেশে DPI document আয়। হ্যাঁ। ওই one, credit card, check বই, এগুলো আয় আর কি। মানে কি কি নিছে এডি ওখানে কোয়া যায়? ওখানে কোয়া যায়, পুরাপুরি কইতে পারতাম না। ওখানে আমরা সিস্টেমে যদি মারি, তারপরে বোঝা যাবে যে কতটুকু কি গেছে আশেপাশে, কতটুকু নষ্ট হয়েছে। এমনি তো সবই দেখা যাচ্ছে, মানে অর্ধেকই প্রায় ছিল, মানে আমাদের মনে নাইলে Hor horsaono tei kaisa sikok khokjakmani patimung patio Kolai Thakur Pali amchaini Kalibario. Hor kuthukmao Kalibario khoknani habwi mwtai nokni ruwaikhok khuturokno swbaiwi ruwaikhok rang twlangwi thango sikokrok. Tangsalni phungo a sikok khokmani koktwma awaimung wngo. Sikok khokmanino twiwi mwtai nokni ochai sakha, ruwaikhokni rang bwswk tong sawi manya. Mwtai nok naikolphangrokni bwkhaktwi Ambasa thanao sahorjakha. থাকি প্রণামীর বাক্স থাকি টাকা নিছে, প্রণামীর বাক্স ভাঙ্গি আপনার। হ্যাঁ। আর তো মানে কোনো জিনিস উনিশ নিছে না আপনার। অন্য কোনো বাসনপত্র অন্য কোনো মার বাসন উসন এটা কিচ্ছু নিছে না, এটা ধরছে না। জাস্ট খালি তালাটা কাটছে, কাটিয়া ঢুকছে। ঢুকিয়াও গোদরেজটা খোলা আছে, প্রণামীর বাক্সটাও। Hor horsaono waire wai kainwi sikok khokjakmani patimung bai amchaini lukurokni khao kirima haplaijak. Tabuk kwnwi patimungno no naicherwi tongo police rok. Bureau Report, Kokkhorang.